Ahí vamos a preparar la flor de Jamaica o el pinto. Yo las humedezco. Y le boto el agua dos o tres veces. Miren cómo va cambiando de color el agua, se va poniendo rosadita. Trato de quitarle todas estas basuritas, señores. Y luego entonces que las humedezco bien y las limpio, voy a ir a hervirlas. En mi caso utilicé esta taza como referencia para llenarla de agua y entonces voy a echarles directamente, hoy la voy a preparar diferente, las flores de Jamaica. Hay que lavarse bien las manos, señores, para que no haya casualidad. ¿Ven cómo se queda el agua? Y esto lo voy a llevar a hervir. Yo estoy haciendo diferentes cosas a la misma vez, calentando el almuerzo, y voy a preparar mi flor de Jamaica, o conocida en este país como pinto. En una taza de agua, unas cuantas florecitas, y al final le voy a añadir el azúcar. En este caso le voy a echar dos cucharaditas. Bueno, estas no son muy chiquitas que digamos. Lo voy a medio revolver y voy a esperar que empiece a hervir. Señores, yo siempre les digo a ustedes que esta es una de las bebidas que más me gusta en este país. Gracias a Dios la tenemos en Cuba, en la isla de la juventud. Me dijo mi amiga que ellos la plantan y que podía ayudarme con algunas semillas para enseñarme y yo poderla tener en mi casa también. Ustedes revuelven bien y lo dejan hervir. Hace como una espumita rosada y voy a aprovechar y lo voy a bajar. Yo tengo una toallita blanca que me sirve para colar las hojas de Jamaica cuando están hervidas, y ahora es lo que voy a realizar. La voy a filtrar, colar, para que cualquier partícula o basurita se quede aquí y no pase a la infusión, al té, al refresco, como ustedes lo quieran llamar, y me causa alguna molestia. Señores, aquí tenemos el preparado que acabo de realizar. En estos momentos está ardiendo. Y es así como queda. Después de hervido, con azúcar, las hojitas de Jamaica y colado, entonces se deja enfriar. Yo me lo tomo frío, pero hay personas que le echan leche condensada, le hacen como una mezcla para los niños y queda divino. Ay, Lorenzo, salud. Salud porque belleza sobra. Cariño, de café a té de Jamaica o vinto aquí en África.